日はゲームの効果音の職人がどんな風にゲームの音を制作しているのかという動画を利用し、生きた英語を一緒に勉強していきましょう。大人気な God of War Ragnarok の制作現場が覗けて面白いです。早速動画を日英字幕付きでお見せします。All of these props and tools can come together in creating a deep and layered scene. To demonstrate this, we've asked Joanna to recreate a segment of the barroom fight scene from God of War Ragnarok. Weapons aren't allowed inside. We'll have to check them. Why? Just do it. Come on. This way. Oh. Come on. They're not gonna let you in otherwise. One of the concepts in the scene that I really fell in love with was setting up and paying off this bouncer. Weapons aren't allowed inside. We'll have to check them. All right, Blake, can you cue me up for this sword off the back here? Here we go. Cool, ready. Can I just get a sweetener of the blades like zushing a little bit after she grabs it? And then Atreus here also gets his weapons. They're not gonna let you in otherwise.「どうですか？聞き取ることができましたか？今日はかなり難易度高めな単語を解説していきます。ネイティブの間でもあまり知られていない単語も含まれていますので、知らないネイティブがいたらぜひ皆さんが教えてあげてください。まずはスイートナーから説明していきます。甘味料という意味がパッと思い浮かぶかと思いますが、実は業界用語としてすでに録音されている音声に追加の音声やエフェクトを使用する意味として使われることがあります。動画で使われていたのは後者の業界用語の意味としてですね。そしてその後に出てくるジ人はネイティブでも何と思う単語のようです。詳しく解説していきますが、ここまでの情報が参考になったようでしたならば、いいねとチャンネル登録をお願いします。今後も生きた英語を学べる動画をどんどんアップしていきますのでよろしくお願いいたします。はい、では本題に戻り、ネイティブでも知らない人がいるジ人の意味ですね。英英辞典ではTo make something more interesting or attractive by changing it slightly or adding something to it と解説されています。ちょっと変更を加えたり、何かを付け加えたりすることによって、より面白く魅力的にするっていう意味ですね。文章全体の意味としては、剣を置く時の音をより魅力的に臨場感あふれる形に音を付け加えてくれないかしらとお願いしているニュアンスとなります。言葉の意味を深く探っていくのが好きな人向けに洋楽の歌詞の深い意味を解説した動画も以前出しています。英語をさらに深く勉強されたい方はリンクも貼っておきますのでぜひご確認願います。今日はありがとうございました。またね。